Chcete nakreslit svoje OC nebo fanart oblíbený postavy, ale nevíte jak na to? Přesně proto je tady Juneko. Máme nejlepší artisty pod celým světlem. We'll use the power of friendship. Pojďme si je v rychlosti představit. Čaute, ja som Dabel a môžete ma poznať zo slovenskej dabovacej amatérskej skupiny menom Slovakholics, kde dabujem Gangle, ale teraz tu nie som na promo dabovacej skupiny, teraz som tu na promo samej seba. Čiže ako môžete vidieť, tak tam hore mám môj commission sheet, na ktorom mám napísané veci, ktoré budem kresliť a ktoré nebudem. Sú tam aj ceny zakomponované. Určite si môžete vybrať len jednu z tých variant. Napríklad headshot u mňa je asi najlacnejšia vec. Čiže dúfam, že sa vám moje arty budú páčiť, ak ma komishnete, a bude sa vám finálny výsledok toho môjho diela páčiť. A teraz môžeme ísť na ďalšieho artistu. Ahoj, volám sa Helka a som jedna z hlavných artistov na Juneko. Poďte sa so mnou pozrieť, ako vypadá moje otvorené art commission. Tuto ho môžete vidieť, je to veľmi ľahké, stručné a veľmi jednoducho vysvetlené. A teraz vám to rýchlosti vysvetlím. Tuto môžete vidieť ceny za danú časť tela. Od hlavy po ramená stojí 5 € a ak chcete celé telo, stojí to iba 20 ečok, čo je akože za mňa veľmi priateľná cena. Po boku máte napísané, čo môžem nakresliť, čo nemôžem nakresliť a pod tým máte napísané aj dané informácie. Napríklad, že ako to bude prebiehať pri arte, čo veľmi ľahko vysvetlím. Najprv sketch, potom farby a nakoniec daný výsledok. Ale ak sa vám nebude ľúbiť, kľudne vrátim ešte peniaze. To je o mne všetko. A teraz môžeme pokračovať na ďalšieho úžasného artistu. Abych se taky představila. Ahoj, já jsem Štěpy a maluju tady pro Juneko. Zde na mém commission sheetu můžete vidět všechny informace k objednávkám. Samozřejmě, kdyby byly nějaké jiné otázky, není problém se zeptat. Abyste se nemuseli lekat, ceny jsou samozřejmě pouze orientační, takže se na tom dá kdykoliv domluvit. Pokud se vám moje tvorba líbí, stačí vytvořit tiket a já se vám ozvu. Domluvit se dá na čemkoliv, samozřejmě se může najít něco, co nedokážu namalovat, ale o tom je ta domluva. Takže vážně neváhejte napsat. Ahoj, já jsem Mako a jsem to jeden z artistů. Dělám fanarty a víc. Všechno můžete vidět na mém commission info přesně tady. Snad se vám můj styl bude líbit a jdeme na dalšího artistu. A já jsem Kody, dělám fanarty, OC-arty i animace. A protože jsem vystudovaný grafik, tak vám můžu udělat i jiný grafické věci. Třeba plakáty nebo návrhy na trička. Všechno jenom na domluvě, tak stačí napsat. A máme i mnoho dalších artistů, například A ještě jednou, koukněte do popisku a sledujte naše sociální sítě. Takže tak.